Pesoné. Dang né kéné penadiné Larung. Busan raksasa. Wah, jani dadi Garuda. Jeg nyaksin-nyaksin, jeg makeber. Tuun, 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 tuun. Larung. Tuun né ban nyai, tuun, tuun, tuun. Kéngkén. Duél né, duél. Ané duél. Éh, Ida Larung. Éh, ba tawang kawisésan nyainé. Percaya waké. Sing ada nyidang ngalah kawisésan nyainé, Larung. Sawiréh wakéné wantah parekan. Nah, jani kema mulih, mulih. Orang jani kema mulih. Ditu sik gurun nyainé. Dija to, di gumi Dirah. Bénjep ada buin besik. Pepatihan ané kema natasan ka gumi Dirah. Éngkén, tanya mulih besik. Apa kal duél malu né? Wéh, melawan né. Né, né yang kesaktian sih. Éh, akan gak melaib yo. Cang didian ya né, né. Wéh, kéngkén kal jani unduk kena. Jeg didian jani. Ngelah ya yadi. Jeg bareng yo. Wéh. Nah, yén kéné unduké. Sing ada lén. Jani ngada buin besik. Dané Gusti Patih Maling Maguna. Wih. Tuh jani kal penak. Nah, nah, yén kéto. Pang sing kasip. Mangkin titiang jagi menak. Dané Gusti Patih Taskara Maguna. Nah, ini. Enggak, ganjar. Béh, né boya. Lah, kanti munyi didian né ngomong. Gusti. Gusti Patih. Gusti Patih. Titiang parekan, didian. Biasanya dua. Mangkin didian, mangkin tiang nangkil. Gusti. Wadah, makolom né. Oh, wong ngono. Gusti, Gusti Patih. Titiang parekan Wayan Punta niki. Pedak tangkil. Béh, titiang niki parekan, aduh, Gusti. Titiang mangkin tangkil niki. Jok kadén ruang titiang niki. Béh, Palungguh Cokor I Gusti, titiang tan ja lén niki parekan Palungguh Cokor I Gusti, pedak tangkil ring rahina sakadi mangkin. Béh, titiang, titiang. Béh, lacur niki, Gusti, lacur. Wénten kapiamang niki. Titiang, Gusti. Béh, titiang tangkil mangkin niki wénten kapiambangan, Gusti, aduh. Yén tan wénten kapiambangan, ten titiang pedak tangkil ring mangkin. Titiang, Gusti. Wéh, ring dija renan titiang? Wéh, ya renan titiang Palungguh Cokor I Gusti, ring swarga loka. Wéh, minakadi Sang Hyang Indra. Aéng, wibawa. Tan, tan, titiang tan muji-muji. Nggih, titiang. Inggih, inggih, inggih. Gusti. Adiang punapa dadi tagita prapta? Apa wana swaja karya? Kawéntenan titiang pedak tangkil rahina sakadi mangkin, majeng ring Palungguh Cokor I Gusti, tan ja tetios mangkin apa? Nak warah, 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 warah. Lacur, lacur. Nika, yari. Gusti Patih Madé sampun kasor. Natas nika ya I Rarung, sisiané Walu Nata. Anempan sarangkuraken carakan. Inggih. Iki tan anu aneh, ikan-ikan Diah Walu Nata. Inggih. Sayuwakti Palungguh Cokor I Gusti. Raga? Titiang. Yan mangkana ayu kita sumenang sayu. Inggih. Askara maguna bipraya abéla pati. Yén sapunika, pandikan Palungguh Cokor I Gusti. Titiang parekan wantah ngiring sapamargan Palungguh Cokor I Gusti. Yatna, yatna, kita. Nggih, titiang sampun siaga. Askara maguna tumujuk marang wantening Dirah Diraja. Mangkin mrika ka wismané Walu Nata Dirah kena. Iya bener. Inggih, yén sapunika titiang wantah ngiring pamargan Palungguh Cokor I Gusti. Titiang sih. Ampun prapta marang wantening ancak-ancak Indira. Mangkin sampun neked dini ring gumin Dirah Palungguh Cokor I Gusti. Wéh, jijah niki. Jijah niki yén Palungguh Cokor I Gusti jijah, titiang kéngkén yo. Wéh, larak duduk, akéh banyaké Palungguh Cokor I Gusti. Wéh, mangkin punapi niki mangkin? Mangkin sampun neked niki. Wéh, Diah Walu Nata, Nyai. Wéh, siaga, siaga, Nyai. Né sing ja lén maling ané maguna lakar ngebéh jiwa paramanan Nyai né. Wéh, né maling ané maguna teka di jagat Kediri Raja mai ka jagat Dirah sing ja lén lakar ngamatiang anaké buka Nyai. Iya. Wéh. Ayo, meram-meram mengumi Gusti. Wéh. Aduh, punyan. Wéh, serem sajan punya niki, Gusti. Wéh, rika di ranting-rantingné ada basang-basang paklanting. Wéh, Walu Nata, Nyai. Wéh, yén nyai teka ling kangin. Tuh sing ada lén, panglekasan Nyai tuh matan liak putih. Tuh Nyai maan wasung wara nugraha ring Sang Hyang Iswara. Wéh. Wéh, yén teka Nyai ling kelod. Tuh sing ja lén, maan nyi panugrahan ring Sang Hyang Brahma. Betul kita marang wantening kelod. Wéh, yén kema teka ci ling kauh. Liak kuning kita maran. Wéh, tuh madan nyi liak kuning. Wéh, napi panugrahan itu, Gusti? Sang Hyang Purkala. Tapi, sini ngah. Bongol. Bongol, guys. Ajak, uruk sing teka. Wah, nak kanyang, ya, sibuk, sibuk menakan. Yan metu kita mara wantah ning utara. Wah, yén teka Nyai Ling Kaja. Liak ireng kita. Wéh, tuh sing jada lén, liak selem, Nyai. Sang Hyang Wisnu asung kerta warana nglarang kita. Wéh, tuh sing jada lén. Man nyai patungguran ling Sang Hyang Betara Wisnu. Ida metu mara wantah ning madya. Yén teka Nyai Ling Tengah. Liak wanca warna asung kerta warana nglarang kita. Wéh, tuh madan Nyai. Liak wanca warna. Wéh, kita uli awal udah tuh. Wéh, kita liak walu natek. Aduh. Iya. Anu nang bejah mara wantah ning. Ya, walu natek sedang katurun. Wéh, mangkin nak kénten, nak merem, satria ten dados kénten, anu, ngamatiang nak sirep kénten. Oh, jadi ngalih padang maling-maling. Wéh, ngalih padang maling-maling tiang niki. Ayo, bener. Dija tiang ada. Wéh, maling-maling, tiang padang maling-maling ini, aduh. Co, ya ada padang maling-maling nih. Nah, waken ini empok sini. Kan boleh, ya, busung kan boleh. Makin kenapa ini? Tiang netas mriko. Nggih, tiang ten. Oh, nengil ya lagi kita.